Hello guys. Kabalo mo po guys. Nga English sa obo kay Kaf. Mao man ang mga rason sa mga babae karon. O di na ganahan sa tuwa. Mingon na sila. Babe. Gi. Kaf. Poy na manggoy. You gave me a shoulder when I needed it. You showed me love when I wasn't feeling it. Lost Niño girls. You helped me fight when I was giving in.